はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。気まぐれ親父でございます。今回は、イニシャル D の聖地巡礼の峠を行く、いろは坂上りを走ってまいりましたので、よろしくお願いいたします。またチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.ありがとうございました。よろしければチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。またねー。